When I say nothing like ritual money, some people say, "Small boy, you don't know anything." Just small policy wey Buhari do now, even ritualists dey queue for ATM. E don happen o. Even spiritual power no fit withdraw money. Omo, this one sweet me o. Oya, all those people wey say people dey vomit for bedroom and for wardrobe, e don reach the time wey we need una money. Come vomit the new naira currency. E dey work. Thunder, fire, light. Una just dey lie to us say ritual money dey, ritual money dey. Oya na, now we need ritual money. We need am now, make e come work. Armed robber say, "I dey disappear. If you shoot me, I go disappear." Armed robber no carry gun. Disappear enter bank now. We need you now to disappear enter bank. Collect money come out. E dey work. If you kill somebody, na devil dey give money. Now we need devil to go to ATM, command the money in ATM to come out. E dey work. If I tell una, una go just dey follow me dey argue. But see, I told you people that science will overcome all the lies. Science will overcome all the lies. Science, because of thunder arrestor, thunder no dey kill anybody. Before e go happen, thunder arrestor don collect am. Because of Facebook, people now no dey kill people with picture again. Everybody picture dey Facebook. Who wan kill you through your picture? Follow me, I'm the deputy Jesus. Follow me, I'm telling you the truth.